Sika man ti damagag. Anya nga tatiriknam. Saan ko nga mo, Papa? Amangan no umanay daytan apakatayak. Saan ka kumamot nga agsaw iti kasta, iha? Ay ayatak ni Robert, Papa. Isot kirad ko. Isot puon tibiyag ko kan amin-amin ko. No isot mapukaw ko. Samsam itak pa yan timatay. Isot daytan ni Rainier, Papa. Mabiit laan, ta sa bata. Kanyaman tisan mo ng pakaidnaan. San ko nga mo, bro? Awawagag nila ni. Ngam out of coverage ti cellphone na. Amang ano nalobat kat madama ti charging na. Ay, siguro. Ay na, saan mo na yung pampanunutan ti kayan ayat mo? Tapno saan ka nga adda mailiw kan kwa na? Focus ka lang itibiyag ta ditoy. Jake? Kan adamot sa bali apang iturong am iti imatang mo ditoy. Gamusta na mabalin ama iturong iti sa balit imatang ko? Wen, di namat kaya tasawan nga ibawing mo ti panagayat mo. Wen no riknam kan Ma'am Hania. Anya? Ikat kasano na madibilap mo't ni Ma'am Hania? Kat di nakton palubusan. Di wow, sana all. Anya awa, kan sana lang ibagbagamot. Sana mabalin. Ada nila haning agur-uray kanya kay Pilipinas. Amom dayta? Amok bro. Ngam kasi tinakon-akon. Temporary lang dayta a relasyon nyo no bilang. Bayat lang iti kadata ditoy. Ang delikado. Anya delikado. Kasanon na makadaanon ka nila ni. Nga da sa bali ababay iti biyag ko ditoy no bilang. No madan kami bilang iti relasyon kini Hania. Bro, nagadayo ti Japan kan Pilipinas. Asino ko matipakamon na? Anya ti amom. No siyak ti pampanunutem, dinto mapasamak dayta. Awan gapo na nga idanon ko kan lani dayta. Uray pay. Narigat. Saan ko akayat amarakrak ti karing-karimi? Okay. Sige. Dayawan ka iti dayta. Angam kasanon, no isumot ti saan ang makatungpal iti karina. Kumusta ti date yo kan Mr. De Vera, iha? Okay, Papa. Naragsa ka kadwa ni Rainier. Nasaya at nakaaliwaksay ka. Ngam, impudno kon kwa na, ti may papan ken Robert. Kasta ka di. Anyatin ako na. Saan ka no aparikot ken kwa na? Kaya't na lang ti makisiningit kanya. Nasaya at no kasta, iha. Kat awan mo't nga tatidakas na, no sagpaminsan ang makikuyog ak ken kwa na. Taawan mo't relasyon mi. No isot makaliwliwakan ka, iha. Sige. Amumot ti limitasyon mo. Uwan, Papa. Saan kayo magdanang? Saan ka nabalakadan? Tada ka matan iti husto nga edad. Kan may sa ka na professional, iha. Awan rumbang apagdanagan niyo, Papa. Amok asalwadan ti dayaw ko. Kumusta ti date kan Mr. Guapo? Unay, Mr. Guapo itan. Pudnomat. Sorry, ngam ni payla ang Robert ti kataaran para kanya. Sa bagay? No simura takman kiniray niya. Saan ko lang akayat apabainan? Husto kamit kit didita. Siguro. Umuna kan maudin dayay apa nakikuyog ko kan kuana. Apay? Amangan nga da makaidanon kan Robert. Nga da sa bali apa kikuyog ka lalaki. Asino ko mama ti mangidanon? Anya ti amok. Ay, saan laki di asyak ha? Anya ko matipanggapok ang mangidanon kan kuana. Amok matkit di. Anya ti amom no adan to makaidanon kan kuana. Ado ti gagayan ni Robert. Kat saan tayo lang mo? Di damat na makita no kasano ti panagtaliknakan ka. Sa bagay. No ba't yun na ti anyaman na may danon kan kuana? Bilang kat mamatilatan adi nakait ka ni ti gundaway ngagpalawag sa bali na saritaan. Ngam aging ka iti mabalin.
Saan ko akayat nga adda saan mi apag kinaawatan? Nang runa kat adda iti adayo. Ay na bro, da kayo matitapik na giti kakadwa tayo. Ah? Ado ti pabor ka da kayo kan Ma'am Haneya. Anya? Wen, bagay kayo kano adwa. Saan ko apat yun lahat? Adapay nagkuna, nga ita kano lang anaragsak ni Ma'am Haneya. Oh, Anya? loner kano. Sipod ng asawa iti foreigner ti kayan ayat na ahapon. Kasta ka di. Kasta tina istorya kanyak ni Sir Hayashi. Chismusumot ka daya. Kusipod. Ha? Saan bro? Talaga nga agkabagay kayo kan Ma'am Haneya. Ha? Alan, uray ta, pumanaw tan tumot lang dito Japan, numalpas ti kontrata ta. Kat agkasar kayong tumot tan kanlani, saan aya? Kasta di plano mi. Iso asa na rumbang pagang-angawan ni Ayat. Ay, nakapsot mon aya. Ay, masurutan da kan tupay aya iji Pilipinas. Sos. Nangyakot asanan. Kompleto ti address ko nga dakadakwadan niya. Ha? Oh. Ay, wala niya. Nalipatam san a kompleto da iti personal record tayo. Ang umuray pay. Armum kit di, tapno saan ka malmalday, gapo iti kaadayon nilanikin ka. Ang irog-rogo daya, Jake. Isot nang irog-rogo iti dayto kan. Matlaw kumatkit di. Nakaragragsak ni Ma'am Haneya. Di nagkuyog kami. At pudnong kataalunar. Katrimig talang idinagamamu kami. Ay, narigat apagang angwan. Tamangan mo sa anak to na makaakal keng kuwana. Ang pusta mabayag kami pa dito eh. San pa yan nagudwa ti kontrata mi at aluatan. Nusan kumot nga ikan iti importansya. Ang mga namang ramit iti pan nakapasublik adi na oras sa Pilipinas. Kasanupay dagiti arapaap mi kinilani. Unun sakit nga da sakit mo. Apay ka sa tilangam. Apay aya. Awan ma. Saan ka kumangagulbod? Awan ma ti marigrig na. Di lapasaray ang kapsun ha. Ay, iso daytan. Di nakadi pa kadanagan, friend. Masig na naklaan kan ka. Sino mo ti sana madanagan iti kasta alangam? Ay, inirig niya. Iso to'y umawawa. Mabit lang, friend. O sige. Kasaritan, adalaan papanak. Agsubliak to. Anyat ko na na? Nagpawat pa ti pa nagsarita yo. Aw-awisin nakmanin Kasangay ka no ni mama na. Kaya't nakano ang mamam mo. Anya? Apay, anyat imbaga na iti mamana ay ata kaya't nakaamam mo. Amok pa yan. Oy, sigurado. Nagis-istorya iti inana, may papankan ka. Saan ko nga mo Okat, anya nga ro ti planom. Saan ko kumaakayat? Ang amang ano, dama ko na ti inana, no saan ko apagustuhan ti awis na. Oy, amangan no. Imbidbida na kamat ka na ko, hana. Kat imbaga na pa asikat kayat na nga asawaanan, ha? Anya? Kasano ko mga ibagana ti kasta, kat imbagak maten kan kwa na nga andan kaayan-ayat ko. Ngam ko namat nga okay laan kan ko, hana. Isumat. Kayat na asawan, saan aparikot ti kaadan kaayan-ayat mo? Total, saan kayo pa'y mata nagkasal? Iso nga, adda pa'y namnaman na. Alubusan na ka di, papa? Adakin ka dayta, iha. Naibagak matkan. Agtalagakkan ka. Amumat ti limitasyon mo. Tadan kayan ayat mo. Agyaman nakitipan nakaawat yo, papa. Mas daawak laang. No apay akalikaguman ti inana amam amunak. Uwen nga ron.
Nalabit. Naisistorya na kinkwan at maipapankan ka. Kasama ti mo, Papa. Oh, saan akmat kit di amas daaw iti dayta iha. Saan aga po ta anak ka kat ibagak daytoy. Napintas ken nasingpet ka. Masirib ka pa'y. Saan na nakaskas daaw? No ado dagiti aggusto ken ka iha. Papa, Ang naskan nga agbalin ka mat amasirib. Maipapaniti pa ng pilim iti makapartner mo iti biyag. Anyati ko nang bro? Saan mo anak kontak nila ni iti daydi arabi? Kat saan namat ana ibagakan ka no anyati rason? Un nga rod. Basta di nagsarita kami. Saan ay matanan takamat ay jay. Kasta ka di? Sanak mo na nagdamag. Tamang ano ko naan na nagduwa-duwakin ko na. Katawan pa nagtalag ko. Sa bagay. Ang miti sa bala bangir. Nubilang tada sa bali nga grayo ko na. Sana ko na mas daw. Anya? Napintas ka na singpat nila ni. Sana nakaskas daw. Madulat at grayo ko na niya. Gusto ka bro. Kat tirigat na ita. Agin na dayo kayo. Ay, sumarod. Saan ka nga upayan? Ngam ado ti saan ang nagbaligi a long distance nga ayat? Anya? Podno ti kunak bro. Ado ti failure. Gapo iti kadayo ti tunggal maysa. Agasawan tupay ket ado ti narakrak. Gapo iti long distance relationship. Saan ba't nga ta mapasamak kada kami ti kasta ka nila ni? Sana may baga bro. Angam no sana mapasamak. Dayawa kung ti kinatibker ti kari ti tunggal maysa kada kayo. Ajak makontak nila ni. Nasa pa pa'y mati oras di Pilipinas. Imun una pa iti may sa oras dito Japan. Napay nga ta. Busy magtiling niya. Agring ba't ng kalpasan na? Agbisi. Anya nga tandi mapaspasamak kinila ni. Uri ka. Ni man kit di flor agayim na ti kamusta ka? Robert yung awag. Hello, Robert? Oh, kumusta? Hello, Flor. Kumusta kan? Naimbag mata nakalagip ka. Okay, Akmat. Sika, kumusta ka ditan? Nasayat matlata. Uray, kaso nga iliw ko ditan. Anyan? Madanaganak lang amin. Tasan ko ang makontak ni Lani. Anya? Apay, Mat? Saan ko man nga mo? Amang ano busy lang. Ano lubat nga ta sa cellphone na kat naka-charge. Saan ko lang nga mo? Ambay, padasa ka kontakan. Sige man. Kontakan kanto neti messenger. Kalpasan makasarita. Nagyaman na. Uray messenger na. Sana naka-online. Unag pa iso. Apay nga ta. Alabay, awagak. O sige. Kasabay nga ron. Bye. Bye. Amo, napan nila ni Ije Balay de Rainier. Nalamit inidip na ti cellphone na. Tadi na kahit ama-ama ni Robert ang nakikuyok ni Rainier. Ay, kanya nga tati pagtumpalan ti relasyon na ni Robert. Nung may in love ni Rainier kan kwa na, saan nalaki di asardengan? Aging ga iti di na magunod, ti panagayat nila ni. Ay, babalawag mat nila ni, apay yamin asumursurot iti sa bari alalaki at dalarod kayan ayat nan. Ay, yan yung tat pagbanahagan ti karin karida no kasta. Saan ko lata makontak bro? Apay nga ta? Saan ko ngarod nga mo? Madanaganak pa yun. Amang ano makumikom matiti trabaho na. Nasayat lang no kasta. Ngam ti dakas na. Amang ano da sa bali aga po na. Ni, anya kumamat? Dawag ko, isno sa redo yan. Saan ang nila ni? Sino nga rod? Ni Ma'am Hania. Anya? Ay, sungbatang nga rod adagos Sige, ang mga na importante. Hello, madam. Good evening.
What, madam? Okay. Yes, ma'am. Okay. Good night. Ay, Oh, anya ka no? kadwa ka na itong bigat. Tangay, di-op tayo. Papanan na. Ay, papanan nyo. Diyak man mo, kadwa ka na itimol. Anya? Apay, asak pilot. Pagpakuyugan na kami. Mapan kakit din. Anya kumamot ti aramidom no bigat kat day of tamot. Gusto. Tapno may awan mo ti ilaw mo kan dandanag mo kan lani. Pampanunutak lang ti dakas nga ibunga na ito eh. Apan nakasiningad na kanya. Awan parikot dita. Kasi tinakunak, dakkal ti akam ni Ma'am Haneya. Tapno mapunas ti dandanag kan ilaw mo kan lani. Saan ko nga mo? Agtukyat direk na kan panunot ko. Dahito'y kat sana panangupay kan ka bro. Kasanon, no tinamnamam asang petan. Kat adamot gaya man iti sabali nga ima. Anya? Dahito'y kat pakpakaw na laan. Saan kumatkit di nga ibaga akas ti kayan ayat mo, bro? Nanakam nila ni. Kan saan nga ampang akas iti daduma. Pudno right ha? Ngam numaminsan kat naangaw ti gasat, bro. Narabak ti paspasamak. Dagiti saan tayo anam namaan kat mapasamak. Pudno matkit di. Kasi tinakunak. Nagin na dayo kayo. Kat saan tayo nga mo dagiti pagdang. Saan tayo at ngal dagiti paspasamak, bro. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Matitirig na. Nakasukatak matan. Kan mang namnama ti ina ni Rainier, ang makipagdinira kadakawada. Amok asaan nga umnot ay ito'y nga aramidag. Adan kaayat-ayat ko. Nga makikuy-kuyog ak iti sabali alalaki. Gagangay mat siguro da ito'y amarikrig na. Ninsam trainer dahi tandim lang. Agpakada akon kan papa. Tama pa na kon. Anya nga oras ay ati iroraryo kan Madam Hania. Alas 9 ka na. Oh, di maturog ta nga ro dun Anya to orasan. Sige. Ikarigatang nga lang titurog ko. Masapol kat good luck, bro. Nagyaman na. Nga madantanagan ak di. Anyat pagdanagam. Di mabalin nga ibunga da ito eh. Apan nakisiningad kanyak ni Ma'am Ania. Awan dakes na. Madmadi no ada maparnoy agura ken kuana. Ta mga no mga ramid iti pakadaksam. Ket mapaawid ka adin na oras. Aging ka iti mabalin. Saan pa'y kumaa mapahawid? Kasano pa dagiti arapa apmikan lani. Inton makasubli ka di Pilipinas. Isu nga rod ang makitunos kalatan ken Ma'am Haneya. Awan matlaangan ti anak ko. Hanyat orasan. Itulod ko man ni Rainier. Isunsan tayo mawawag. Ne, saan mo't kaya? Hello? Asino da ka di? Sir? Ma'am? Hello, Mr. Carrion. Di Mrs. De Vera na ito'y. Oh, Mrs. De Vera. Saan ka di pa'y nga itulod ni Rainier ni Lani? Ada kami dito ospital. Inyag mi dito inilani. Anya? Apay? Anyat napasamak kan Lani? Itulod ko ba ni Rainier ng kalat at naglusdoy. Oo, sige. Anya nga ospital tayan na. Umayak at agos.
Dako dapat gid ti doktor ana saya ato siguro tirik na enton makaring. Oh, kinapudno na. Nadnadlaw ko ti kasla pa nagmamayo ti anak ko iti kanlabas. Orayan tayo kano ti resulta ti laboratory test na. Ay, imbagak nga rudan kan kuana. Ano marigatan iti trabaho na kat agig katlangan. Hanggang saan namat akayat. Kasta ka di. Uray kaskasan mo. At damat negosyo me. No, kasapula dati na. Masapul ngagtungpal iti balakat ti doktor. Oh, apay nakaululay magka, Robert? Ako, ma'am. Nababayinak namin. What? Why? Anya ko mapagbainam si ka. May sahak lang nga ano mga empleyado iti kumpanya yun. Saan parikot dayta? Nasingpit ka ngamin. Isusika di kayat ko kasingingit. Ma'am? Kasapulak makasarsarita, kan makasiningit, Robert. Kasta ka di. Amok saan ka kaskadag iti dadu mama ng gundaway? Anya ti kahit yung asawan, ma'am. Adaman damagik ken ka, Robert? Anya dayta? Ada ka din kaya nayat mo, Anabati, Pilipinas? Ada, ma'am. Kat natulag pa yung ti panagkasarmi into nagsubliak. Kasta ka di. So lucky woman. Ma'am? Nagasat ka. Amok ay ayatan na ka. Uwan, ma'am. Ken, amok. Napudno ka met ken kwa na, right? Yes, ma'am. Pundo dayta. Nagasat kaya nayat mo, Robert? Amom ka di? Napadasa kun na pa ay ken ayat. Kasta ka di, ma'am. When? Nangasawa foreigner. Kasta gaya. Isumanipod idin. Saan ako nagayat kapuliyak? No ada siguro gusto kanya. Asa balimut apuli? When of foreigner pagilian mi? Mas kayat ko pa'y. Kasta ka di. Adan to siguro, ma'am. Oh, sapay ko ma. Nang runa kumano Filipino, kasken ka na simpet. Anya. Adatan mall. Iparking ko lang parking area. Anya nga tatibanagan ti panang pabusoy ni Robert kan mamaniya. Madlaw launay ngagkursunada ti maysa kadagiti nangato ti takam na iti kumpanya mi ken Robert. Pao, nagkasaten? No siyak ti iso. Sus, anya pailat panggapak nga agawid iti Pilipinas. Sus, mano daytan nagasat. No siyak langatan. Sus, bayag mon kunak ka. Anya ti kahit asawan dayta, ma'am. Ania. Ma'am Hani again. Saan ka din bagakin ka? Hani ratan o datala ang agsangsango? Sige. Para ken ka dagita, Robert? Ang Regalo kinasimpot mo kanya. naskan ka di bay? Nakita ngamin nga old model cellphone mo. Ken awan pa'y rilong. Kwa ma'am. Kuman pa bayinan. Tapnusan nagsakit na kam ko. Sus, nyo dayto eh. Ken sana ang tayta. Mapanta pa'y men's section daytoy mon. Gumatang tapay arwatan. Anya? Kas na ko na. Pakaragsakak daytoy. Kandi na kumapagkatkadan. Tapnusan nagsakit na kam ko. Okay? Sakbay agawid ta.
Mangan tapay. Dahito'y first class restaurant dito'y Nagoya. Anya kayat mo? Agpili ka. Ay ko ma'am nakababain. Awan amo kadag ti luto da dito eh. No niya ti order ma ti sumut ti order para kanya. Sure ka? Yes ma'am. Ay Kasta kayat ko. Masapul mairuam mo bagim kadagiti taraon dito'y Japan. ay kapilitan na. Anya mo? Amangan mga sawa ka Haponesa. Gapo nga taer ka nasingpit ka. Adan tulakit di makakursunada ken ka. Dan resulta ti blood test nila ni Mrs. De Vera. Anya ka no ti resulta? Wah, nababa ti dara na. Ket no mabaybayan, kun saan ang maagasan, agtin nag-alokimia. Anya? Nababa ka no ti red blood na. Oh, Iso kapilitan siguro nga agsardeng pailang ang mga isuro. Agpaimbag pa iti husto. una. Kat agyaman ak. Tanayagyo at agos. Nagdanag kami ka ni Reniel. Tila unay pagdadagan mi kat da kami ti mapabasol. Maawatak. Tasan nyo mat adin ang ran wandoan niya. Kun maysa, kas itinakunag. Nadlaw kunday taken kuhana itinapalabas. Pau, nagadun a regalo na ken ka bro? Bro, saan ko ang mapagkadkadan? Tako na nang agsakitin akam na. No saan kong awatan ti regalo na. Sus, talaga adakkel ti panaggusto na ken ka. Adda nga ro dagiti pasagit na kung saan ko latan na yung kaskaso. Maawatak ti turong dagiti sa unay tay. Kas kumay ti panakasurusuro ka no amangan ka dagiti taraonda. Tamangan no addan to ag gusto kanya kahapon isa. Ha? Makitam? Saan ka no nga dayo akasta? Tanataer ka na singpetak. Apo na yan. Di mo't mabaday ti umawawag bro. Ni, sungbatang bro. O sige, panawan ka biit. Dadalang aramida kitirwar. No siya, nasaya at mama. Da kayo dito ha? Ay, pasensya kayo, no saan ko na yung makawawag. Ewan mama, nagyaman ak lumawatan dak. Ha? Nilani ko na yun? Ako saan ko nga rodan akong dakiti duwan rabi? Na ospital nilani. Apay, anya tinapasamak. Bye, mama. Kumusta ka na ni tita, bro? Umawag kita lang di Pilipinas, bro. Kasaritak ti papa ni Lani. Apay? Ada ka no di ospital ni Lani. Anya? Wen, napukawan ka ni tipo at iti balay ti ko teacher na. Anya? Ang ima, mas dawag. Apay? Anya ti pagsidawam? Balay ka no ti maestro akadwana. Anya? Apay nga aday ti balay day di a maestro. Aday ta, adan si Mumpad. Hello? Sino da ito si Mumpad iti cellphone nila ni? Renier? Co-teacher nila ni? Anya? Remor ti papa nila ni kat si katimang bambantay king kwan? Siyak ni Robert. Kayan ayat na nga dito Japan. Nasa unak kin ka? Apay? Anya ti relasyon nyo iti kain ayat ko. Taday ti balayo ka no. Ini naglustoy. Anya? Gayem? Kasta ka di.
Sige, baliwak tulangan ti umawag. Bareng makasaritak ni Lani. O sige, agay manak. Bye. Apa yakas jay, Jake? Oh, anya ti madamag. Asino di kinasaritam? Mas tawag. Taad na radya alalaki amang bambantay kinilani. Lalaki? Maestro ka no, akadwa ni Lani iti pangisursuruan na. Anya? Impanda ka no ni Lani iti ospital. Tanaglusdoy ba iti kadani iti balay dadya maestro. Apay nga da ijay? Sigon iti ama ni Lani. Inawis da ka no para iti dinner. Anya? Asa naglaki di nagpitot. Agar aram dadya maestro kanilani. Lakit di bro. Ngam, apay asimurot. Ne. Sa balin samot daytan bro. Isumot la siguro asaan ko ama kontak. Takadwa na dadya alalaki. Inidap na ti cellphone na. Tadi na kahit ama amwanda, ti awag ko. Apay na kasta. Ngam, ti pagdanagak. Anya ka diti sakit ni Lani. Awagam ti ama na Iso ti pagdamagam. Uwan no saan? Ni Flor a best friend na. Oh, ti papa ni Lani daytoy, Robert. Iho. Da kayo gayam, sir. Nakaturog ni Lani. Kaatsak ti mang bambantay kan kuana. Kunak, no timanan ko teacher ni Lani. Ako, napanak laging batang iti agas. At naira na nga da ditoy. Isa pinagbatik pa'y laang. Kasta ka di, sir. Wan, iho. Kumusta ni Lani? Nasaya at matan. Sayang, nakaturog. Kasaritam ko ma. Baliwag tulangan ti umawag. Anya, kano tinapasamak kang kwan? Sigon iti resulta ti blood test na nababa ti dara na. Nababa ti red blood count na. Kasta ka ni? Isa kasapulan na ti inana kan medication. Iso apagsardangag siguro na amang isuro. Dahil ta ti rumbang, sir. Nakariing san nila ni iho. Mabitlaang, tada kayo ti agsarita. Kumusta ka, honey? Robert, Anya ka di tinapasamakin ka? Adagay mrekrik na. Apay adi ka nagpakita ada ko si ti doktor. saan man ang nakaro ti hamok? Ngam, no sana masigod dayta. Agtindag ka no alukimia. Kasta ka di, timbagada papa. Uwan. Saan ko maarumbang nga imbagada kan kadayta? Adi pa iso pagdandanagan. Nasasaya at numamhak. Angem, adaman madamag ko. Anya dayta? Kaya't ko lang nga mamuhan. No apay nga da ka iti balay ti katitseram. Saan ako masumurot kan kuana? No saan akid daw ti inana kaya't nakamakasango para iti dinner? Kaya't nakamamam mo? Iti anya rason. Ha? Agar aram kadiking kadadya, maestro. Robert? Ibagam ko matipot no. San kamot akagurak? No ada agaram kin ka. Anya? Saanan ang nakaskas daw. No adulat tatagrayo kin ka. Siyempre napintas ka. Nasingpat. Ken professional. Atapom ka di. Nga agar-aram kanyak ni Rainier. Kat posible nga isukat ka. Awan iti panunot ko na ita. Uwan, nagrayo kanyak ni Rainier. Ngam awan panggap ko ang mga klunkan ko na. Taadakarikan ka. Lani. No pa'y kasta. Tapno awan pakapasbasulakan ka. Agulot na pa'y laang. Anya? Kan saan to ang nasakit unay tinagaw mo. Numatayak ka po iti sakit ko. Lani? Kan tapno nawaya ka mo na sumapul dita. Sige. Bye. Wait, mabit lang, Lani.
Initip na. Apay mo ta nakastoy. Apay akas dya timbaga nila ni. San ang mabalin nga dasan mi apag kinaawatan. Awan mo dakos iti na ibagak kingkwana. Pudno mat, sanan ang nakaskas tao. No adulat tate agrayo kingkwana. Kat may sa dayjay ang maestro. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, di tayo laing programa tayo, Iloko Love Stories.